Wi tid i d-yettwalin TQ5, tikkelt-a nruḥ ɣer Bumerdas, dinna yettidir yiwen uqbayli, ɣas ulamma taddart-is n Winiɣran n At Ṣedqa, maca yettak-d akka tikwal tividyutin i d-iheddren, i d-yeskanayen lemḥibba i yesɛa ar terbaɛt n JSK. Akka i teẓram, JSK taggara-agi ad d-tuɣal s waṭas, u anebgi-agi-nneɣ d win iferḥen s wannect-agi. Daɣen ad nruḥ yid-s, ad nesqucceḍ yid-s kra iseqsiyen icudden ar JSK, ar tuɣalin n JSK ɣer teqbaylit, ɣer laṣel. Ad s-iniɣ i Yidir Bagdi, azul fell-ak a Yidir. Azul a Racid, ansuf yis-k, ansuf s wigad iḥemmlen tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, anga ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ansuf yis-wen s axxam-iw, s la télévision-agi-nwen a Racid. Tanemmirt-ik imi i d-tɛerḍeḍ ar tedlalt-agi bac ad d-fkeɣ lɛeqliya-inu, ad d-fkeɣ tikti-inu ɣef yeɛnan ilmeẓyen n Leqbayel. Tanemmirt a Yidir, ad teẓrem d akken necdeɣ-d Yidir Bagdi i wakken ad d-ihder, acku taqbaylit-is temleḥ, u leḥmala ines ar JSK d tamelḥant daɣenni, ɣef wacaki i tqesdeɣ i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nneɣ. Uqbel ad nebdu iseqsiyen, ad s-nini i wid i d-yettwalin TQ5, ad ɣ-tessurfem acku tuqqna ɣer tmurt am yal tikkelt, mačči d tin i yelhan, mačči d lɣelṭa n Yidir, mačči d lɣelṭa-nneɣ, attan deg udabu-agi azzayri yugin ad iserrḥen ttawilat-agi n l'internet, la haute vitesse, i wakken ad nuɣal ad nxeddem lecɣalat akken am leǧnas nniḍen. Ihi, aseqsi-inu amezwaru a Yidir, d anwa-t Yidir Bagdi? S kra n wawalen kan. Ad k-id-wajbeɣ sliɣ i useqsi. Aseqsi-inek yelha. Ad k-id-wajbeɣ ɣef useqsi-agi. Yidir Bagdi d mmi-s n Bugni Yeɣran. D mmi-s n taddart n Sliman Ɛazem, mechuren, i iɛacen dagi di tamaṭ n Bumerdas. D win iṭṭafaren ilmeẓyen n Leqbayel seg wasmi i ssneɣ ayen yeɛnan ddabex uḍar. S tidet. A Yidir, deg uẓeṭṭa n tmetti, les réseaux sociaux, zgan k-ttwalin akka medden, ḥemmlen akk acu i teqqareḍ, tettakeḍ-as-d asirem, u tferḥeḍ s wayen akka iḍerrun akka i JSK, imi JSK tkumaṣa ad tuɣal, seg wasmi yeṭṭef Crif Mellal, i teṭṭef, ad tuɣal ar teqbaylit-is ɣer laṣel. D acu d aḥulfu-inek, a Yidir? Racid a gma, aḥulfu i sḥulfaɣ i tuɣaltin l'équipe-agi n ilmeẓyen n Leqbayel-nneɣ, am akken ad d-ikker baba neɣ ad d-tekker yemma. Axaṭer ssawḍen-tt les gens, ssawḍen-tt lɛibad, armi i tt-ssexnunsen di lqaɛa. Alors, les parkingeurs akked wigad les sandwichs, ṣḥab sandwich, ssawḍen-tt armi xeddmen yis le commerce. Xeddmen yis le commerce, ur d-teqqim ara, ur tt-ǧǧin ara di lḥerma-ines, ur tt-ǧǧin ara akken tella, identitaire, régionaliste, akken tella zik am Jimbo Jet, sebɛa yetran ɣef tuyat-is. Alors, tura nekni, lḥemdullah, s tasin-agi n Mass Mellal, yerra-tt-id s abrid, sur des bons rails. Lḥaǧa i yessefraḥen, atan yessuli-tt-id armi aseggas iɛeddan armi d amkan wis sin, mer mačči d tiḥraymit akked tḥila-s, newwi le championnat d'Algérie. Yerna atan, lḥemdullah, seg wasmi akka i tt-id-iwweḍ akkagi, atan rrbeḥ ar rrbeḥ ar terbeḥ, nuɣal-d ar Tefriqt, nuɣal-d s wudem igerrzen, s wudem yessefraḥen. Atan twalaḍ timliliyin-agi i iɛeddan, umayen-agi iɛeddan, timlilit contre le club Stade Malien, contre le Mouloudia d'Alger, contre Médéa, seld iḍelli. D lḥaǧa i yessefraḥen, d lḥaǧa i ɣ-d-irran aseḍsu s Leqbayel. Axaṭer ayen, Racid a gma, seg wasmi i d-nulfa la JSK-agi ur tṣubb ara en National 2. Alors, wigad-agi ttaṭṭfen, ssexnunsen-tt, teɣli, tebḍa lqaɛa, teglalez, ččan tadrimt-is, ččan le budget-ines, ččan lfayda seg-s, rran-tt, c'est une propriété privée. Tura yusa-d urgaz-agi, Mass Mellal, lɛeslama-ines, ad s-nini afud igerrzen, yerra-tt-id s abrid, lḥemdullah, am netta, am Lmulud, am Ayt Ɛebderreḥman, am wigad akk yellan s idis-nsen, rran-tt-id s ṛṛay, lḥemdullah, atan teffeɣ-d s ufud igerrzen. Atan twalaḍ contre Médéa, d lḥaǧa i yessefraḥen. Alors, ass n larebɛa-agi, ncallah, di Tizi Wezzu, ad nqabel le Coton Sport n Lkamerun, ncallah ad nkalifyi, ad nuɣal ad nruḥ ɣer Lmerruk, ncallah daɣen ad nkalifyi di le championnat, di tluɣa atan teṭṭef amkan igerrzen, wigi i tt-isummen, i tt-iɣeḍlen, atan ruḥen, qqimen-d yergazen ad tt-irefden, ad yuɣal rrbeḥ tamurt, a Racid. Nekni s imesdurar, nekni s imesdurar, d la JSK i s-neṭṭef. A Racid, ɣas akka k-d-heddreɣ, bɣiɣ ad k-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa. Aha kan. Wah. Ma tzemreḍ ad yi-tsemḥeḍ. Wah, wah. Atnah, ad k-d-sekneɣ tiɣawsiwin. Atah, c'est un t-shirt anglais. Rriɣ-as la JS Kabylie. Wow. Oui. Ata wayeḍ, c'est un t-shirt anglais. Rriɣ-as la JS Kabylie. Atan, c'est un t-shirt anglais, rriɣ-as Amaziɣ JS Kabylie. Très bien. Alors tura nekni, tuɣal-aneɣ-d la JSK, rrbeḥ a tamurt. Ncallah ad greɣ tiɣri, tiɣri seg wul yeṣfan, seg wul yeṣfan d nniya, i yimesdurar anga ma llan, s umata, ad ilin afus deg ufus, pacifiquement, ad neččaččar le stade ma iɛeddi lehlak-agi, ad nbedd ɣef l'équipe-agi-nneɣ, ncallah, nettat attan tuɣal-d s wudem yessefraḥen, nekni ad nuɣal s wudem yessefraḥen. Tis snat a Racid a gma, le stade 1er novembre, leɛmer nwala deg-s tameṭṭut neɣ une famille. Mass Mellal yefka-d afud igerrzen, llant twaculin di le stade. D lḥaǧa i yessefraḥen, am wakken-nni dans un stade européen. Daɣ i k-d-rnuɣ tayeḍ, yeǧǧa arraw-is, yeǧǧa tarwa-s, yeǧǧa tawacult-ines di Lalman, iruḥ-d ar dagi ar JSK, bac akkenni ad tt-id-issali. Yessuli-tt-id. Ad as-nini tanemmirt, afud igerrzen, imesdurar atnan ɣur-k, aql-aɣ s yidis-ik. As-qqaren Monsieur Couscous. En Kabylie, ulac entrecôte, neɣ un tournedos vallée d'Auch, neɣ un tournedos à la crème, neɣ une escalope panée i yettilin d tameqfult, neɣ d seksu, neɣ d berkukec. D win i ɣ-d-iṛebban a Racid. D winna. Alors, ma yekka-d seksu, ṣaḥḥa-ines, ad iruḥ ar dagi ar Bumerdas, ad s-d-xedmeɣ seksu. Lɛeslama-ines, am netta, am lestaff-ines. Nekni d seksu i ɣ-d-iṛebban a Racid a gma. D ṣṣeḥ, d tidet. Alors, tura wi yufan, ad ten-ǧǧen ad xedmen. Atan ibudd Mulud, Allah ibarek. Yella Mellal, yella Nasib Ɛebderreḥman, atan yella l'avocat-nni, atnan lḥaṣulin, lḥemdullah, lḥaǧa i yessefraḥen, rrbeḥ ɣef rrbeḥ ɣef rrbeḥ ɣef rrbeḥ. Ata wayen illan a Racid a gma. Tanemmirt. A Yidir, ad d-mmeslay kan fell-ak ciṭaḥ, axaṭer keččini aṭas i tɛaceḍ, teddreḍ di tmurt anda i d-ilal lfutbol, di tmurt n Legliz. Ɣas akken aṭas i tɛaceḍ di Legliz, meɛna tella-yak dima JSK deg wul, akka? Akka, a Racid a gma, lliɣ xeddmeɣ di Birmingham City Centre. Illa le club de football, illa Birmingham, illa Wolverhampton, illa Leicester, tella Aston Villa, xeddmeɣ dinna d akuizini a Racid. Eh ben, ma ad d-tili ad tlɛeb JSK, ad tt-id-tilivizin di la télévision tis 4, ad s-iniɣ semmḥet-iyi, ad ruḥeɣ s axxam ad waliɣ JSK, ad ǧǧeɣ axeddim-inu. Ass ideg ay tlɛeb Aston Villa Club, AVCF, ad tlɛeb dinna, ad yi-d-fken un t-shirt, ad yi-d-rnun deux tickets bac ad ẓreɣ le match. Ur ttruẓeɣ ara le match, ttruḥuɣ ad ẓreɣ JSK. Ṭṭafareɣ JSK, d JSK i ḥemmleɣ, d JSK i s d-netturebba, d JSK i d tamurt-iw. L'identité-inu nekkini, tamaziɣt-inu, JSK-inu, ur tt-ittekkes yiwen. Tanemmirt, tanemmirt a Yidir. Ihi, ssinni a Yidir, aseqsi aneggaru, tesɛiḍ belli asirem ad d-tuɣal JSK? Iselmek a Racid. Oui. Nniɣ-ak, tesɛiḍ asirem ad d-tuɣal JSK-nni n zik? JSK ad d-yuɣal, ad d-tuɣal s udem-nni n Jimbo Jet. Ok. JSK ad d-tuɣal s wudem iṣfan. Ok. Alors, JSK i tt-irefden d arraw-is a Racid. D'ici 2 ans, 3 ans, 4 snin, ad tafeḍ c'est le produit kabyle, typiquement kabyle. Tanemmirt, akka. Ad tafeḍ di la JSK. Ad nuɣal, wigad akka s-iqqaren JS arabe, ulac JS arabe. C'est la JS Kabylie. Ɛerḍen ad as-kksen isem, rran-tt JET, Jeunesse Électronique Tizi Ouzou, irgazen rran-tt-id d JSK. Si 4 snin, 4 snin, ala le produit de la JSK, atan twalaḍ, Ayt Ɛebdeslam, Allah ibarek, Tizi Buɛli, Allah ibarek, atan twalaḍ-ten, c'est le produit de la JSK. D lḥaǧa i yessefraḥen, am asmi tella Jimbo Jet, am Lmulud Ibud, c'est le produit de la JSK. Alors, nekkni, akken sin mlal, ur d-nettaɣ ara imelyunen, ur d-nettaɣ ara imesleɛbiyen s 400 imelyunen, 400 imelyunen am Lmuludya d'Alger. Nekkni nebɣa le produit-nneɣ, un produit pur kabyle. Ad yuɣal Jimbo Jet-nni n zik. Ilaq win akken i yerna tricot n JSK ɣef uɛrur-is a Racid a gma, ilaq ad yessebzeg. Ilaq ad iẓer acu lqima, acu lqima le vert jaune-agi. Ilaq ad iẓer acu l'identité kabyle. JSK, ce n'est pas uniquement un club de football. C'est une identité a Racid. Wa yeǧǧa-tt-id i wagi. Yis-a nettqabal aɛdaw, yis-a nleḥḥu, nettat i ɣ-issefraḥen, ɣas tessexṣer tessefraḥ-aneɣ, ɣas terbeḥ tessefraḥ-aneɣ. JSK yis-i nettqabal aɛdaw a Racid. A wi yufan imesdurar anga ma llan, Leqbayel anga ma llan, ad fken afus deg ufus, pacifiquement, s wayen ilhan, mebla taruẓi, mebla tiyita di lestad, mebla yir meslay di lestad, ad d-uɣal twaculin, ad d-yuɣal rrbeḥ tamurt. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Yidir, akka i d-nusa taggara, d asqucceḍ kan amecṭuḥ i d-newwi. Allah yesselmek a Racid. Yid-k. Sya ad nemlil d wid d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, wid tid d-yettwalin tikkelt akka, wen-d-nini qqimet di talwit.